Engka dua rupa jokka aji napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Iyatu yasengnge rupa tau, parellu toi cas-cas. Aja natuli HP mi dicas, nappa punnana HP de kena cas ya dia. Bettuanna iyaro adaewe, watakkaleta idi tolinoe parellu toi cas. Aga paccasta idi rupa tauwe? Tentu paccasta watakkaleta idi rupa tauwe iyanaritu deceng. Akko meloki nikmati umurutta, fiarai aleta nasaba figau'i passuroanna Puang Allah Ta'ala, tanikmati umurutta. Yekko tafiara aleta nasaba kesibukan agama, kesibukan ibadah, kita nikmati umur kita, Pak. Engka agguru ko es batue. Tentu ibu-ibu e biasa mita es batu. Yaitu yasengnge es batu, yekko messu pole kulkas e, yakkegunang togi arega de, tettai maccolo. Es batu to, yakkegunang togi arega de, tettai maccolo. Aga kuruanna, iyena to messu pole babuana indotta, yakkegunang togi umurunna iyarega de, tettai mate, tega topi lolong de tu mate. Ri lalenna iyewe attutungetta, aga je maladde pada yakkececcengi. To melo tennang atau to melo sennang? Tenang atau senang? Senang atau tenang? De nametta natama akkarobang. Ya, tapi appikir-pikirki cedde untuk makkarobang. Ya, appikir-pikirki cedde untuk makkarobang. Yakinki, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh. Nigi-nigi mabbereangngi dalle'na ri laleng iya napurani Puang Allah Ta'ala, mega mitu mabbereangngi lebbi pi egana nasuleng Puang Allah Ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, tomatoakku enrengnge silessureng malebbiku yang mere hadir. Alhamdulillah wa syukurillah, nasaba pammase simatana enrengnge appatiroanna Puang Allah Ta'ala, nassabari ri lalenna iye wettuewe pada engka siki sipakainra-inra, sipakarennu-rennu, tentu degaga riakkattai sangadinna rio rennuna Puang Allah Ta'ala. Kurang lebih 2 tahun, alhamdulillah, kembali si dilaksanakan programta di Kecamatan Liliriaja. Alhamdulillah, dikumandai oleh Bapak Kepala KUA Kecamatan Liliriaja, tennapodo nia akkatta madeceng engka simata ihunia, engka ritu simata nalolongi Puang Allah Ta'ala, nassabari natopada runtu deceng ri wettu ahera, insyaallah. Makkotoparo massalawaki enrengnge mappassalamaki lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan engka manekki mancaji tau maupe matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iruntu'i syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Engka dua rupa jokka aji napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, jokka ajena siddi rupa tau untuk roa-roasi masigi. Yang kedua, jokka ajena siddi rupa tau untuk pasisumpungi assilessureng. Jaji, iyaro engkangetta ri lalenna iye wettuewe, tentu iyaro maladde ipuminasa, To melo pasisumpungi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala makanja, sibawa hubungatta ri padatta rupa tau makessing. Magi naparelluki marengkalinga ri tujunna papparingngerangnge, ri tujunna pappangajae, ri tujunna pappatalinge'e, nasaba iyami rupa tauwe onronnaki atakkalufengnge. Makanya makkeda aya'e, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Engka laloki sipaseng-paseng, siparingngerangiki ri deceng. "Wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Aja lalo siparingngerangi sioli-oli musidera ri tujunna anu caccae Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu yasengnge rupa tau, parellu toi cas-cas. Aja natuli HP mi dicas, nappa punnana HP ini kada cas ya dia. Itu HP ini parellu cas, ini ada dicas, lobe. Aga bettuanna? Bettuanna iyaro adaewe, watakkaleta idi tolinoe parellu to cas. Aga paccasta idi rupa tauwe? Tentu paccasta watakkaleta idi rupa tauwe iyanaritu deceng. Makanya narekko engka tau pura pigau deceng, manyameng pappinedding. Magi apa? Tallisai casna. Yekko to pura massempajang, manyameng pappinedding. Magi nasaba paccas maneng ero. Ibantu ri padatta rupa tau, icassi poleta. Itulung ri padatta rupa tau, icassi poleta. Aga bettuanna? Makkebettuanni magi nengka HP ta tuli icas, nappa punnana HP nya kena cas ya. Makanya parelluki simata marengkalinga. Nasaba iyatu kondisi makkeppae, mabiasani lagi nanti marengkalinga, namabiasa mo masalahki, apalagi ko de memang engka marengkalinga. Engka tona ro tama, engka tona ro lesso, engka tona ro kapang de nalabo. Nike setidaknya sisala tu to marengkalinga ada madeceng na de. Makanya alena Ketua Maghrib Mangaji di Diaja Kabupaten Soppeng ini, tentu de'gaga maladde jakkattai sarekkoammengngi daerata iyewe mancaji baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Apa itu sipengenna atutungengngi makkupeppae, alhamdulillah, pada kesukkuru mite pabbanua. Kesukkuru mite pakkampungngi. Iko tojokka ko acara-acaraewe, de nengka manengka tojokka ri seddi acara na de nengka tau pake warna kuning. Rata-rata munyi maneng, munyi limanna, munyi ellonna. Bahkan biasa tu ero tau isinna macam munyi. Bettuanna iyaro isukkuruka, alhamdulillah. Sege egana pappidalle pappenyameng na alengke Puang Allah Ta'ala. Cuma engka biasa ya padani wappalettuka makkeda sikanja-kanjana yekko melo maka sikampongi, melo makanja pappenni, tentu yang kita bangun adalah teppe'na taunna pakkampongi. Teppe'na enrengnge taunna pappenni. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Yekko mateppe pakkampongnge mitau ri pabbanuae lao ri Puang Allah Ta'ala, majeppu nonnoi barakkai pole ko langie, messui barakkai pole ko tanae. Jadi nengka kampong siharga-harga tau ko kampongnge, ye nengka kampong mateppe tau ko kampongnge, yakin pasti kampung itu tenang, pasti daerah itu damai. Magi nasaba makkeda itu Puang Allah Ta'ala, ye na mateppe pakkampongnge, ye na mateppe pabbanuae, nonno barakkai pole ko langie, messu tu barakkai pole ko tanae. Kita kan kondisi makkeda dari segi pakkita mata, to syukur mita. Tapi biasa ki takkajenna to taro. Aga pa takkajennaki, to syukur na mita bolana makkaloppo-loppo. Tusukkuru na mita otona maega. Tusukkuru na mita galunna makamaroang. Tapi biasa kejadian pada alena matosi pandang-pandang enteng. Pada alena matosi tuna-tunai. Pada alena matosi jajjari. Kenapa bisa seperti itu? Nasaba iyaro ibangun, iyamiro natai mata. Tapi iyaro makkitai de dibangun. Aga iyaro? Iyanaro yasengnge apa, engkae tau lao ri Puang Allah Ta'ala. Saya yakin dan percaya ciri-ciri to mateppe maneng, alhamdulillah. Magi wakkada mappakkoro, bicenne to sitengnga-tengnga, deni gangkaju ri magi bosi. Mabela kupa. Egana coba to, bosi, mabela topa. Niki nasaba teppe engka tau maddibola, tabe, degaga deceng najama tolino, sangadinna decengnge lisu mattejangnge. Engka lagi jokka di daerah Pangkep. Pada waktu itu, selesai namoka maccarama, tiba-tiba engka bapak-bapak maddeppengka. Ada napau, Ustaz, iyekko tuli makanja iyaro pahangnge, mariurennu iyaro watakkalewe ri tujunna agamana Puang Allah Ta'ala, pasti mega ladde hikmana, pasti mega ladde alebbena diruntu. Nasaya rasakan Ustaz sendiri, nasaya lo tamaka iya rasakan. Seandainya ro gara-gara duit mani, arua kasi mejaku, Ustaz, arua. Arua mejaku, bicenne dui mani kasi aga kulleku mappassikola. Neyeki alhamdulillah, arua wijakku madeceng maneng. Arua wijakku sukses maneng. Karena roti tidak mungkin lo sukses narekko degaga akkuragangeng pole ri tomatoa. Engkani tu kapang amalatta, sehingga alhamdulillah anakta naruntui decenna, lettu di koi. Saya ni Ustaz Nasa. Iya pammula jokka masigi e, iya paccappureng lesu. Ini malu jadi pammulaka jokka paccappureng lesu. Alhamdulillah, massewana Puang Allah Ta'ala mitaka deceng jama, pasti nawalka Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, arua wijakku madeceng maneng. Sukses maneng. Jadi weddingngi mancaji aggurang lao ri iya. Makkedae ko agamana mu Puang Allah Ta'ala ijagai, yettu tuli nia madecenna mua untuk akhirat simata ipiara madeceng, de tu natajang bawang pasti nawalki Puang Allah Ta'ala. Setidaknya, yekko tania diruntu'i, iya wijatta pa, iya ada kota pa mejo. Dia jalan kacau, laksanakan. Iyaro isukkurukeng narekko engka mo kesibukan nalikki Puang Allah Ta'ala. Apa niku ka to malasa sibuk. Degaga tau mapeddi babuana sibuk. Na mega tau makkukkewe, iyapa ya, iyapa naseng dalle kudui. Iyapa naseng rezeki narekko ulaweng, wah, padahal adisi-disingeng dalle loppo itu. Alhamdulillah, to madising-dising, de tu matu nametta, tamasi minggu depan, to jokka si matterima lagi. Saya biasa katakan, akko meloki nikmati umurutta, fiarai aleta nasaba figau'i passuroanna Puang Allah Ta'ala, tanikmati umurutta. Yekko tafiara aleta nasaba kesibukan agama, kesibukan ibadah, kita nikmati umur kita, Pak. Kita nikmati. Tega dari kala kondisi makkukkuewe, de seddi wettu seminggu. De seddi wettu siulengnge. Bahkan talemoki matu lao ta mania manorang, malam pasula haji sitauwe. Selesai malam pasula haji tauwe, de na metta lao mania lao manorang. Tamasi Muharram, mammauli sitauwe, dan sebagainya. De na metta lao malasi. De na, pada de risseng, de sadari yasengnge wettu. Tojokka si matu messu to lalo ri seddi bola. Engka siruntu bandera pute. Mate sianu, mate sianu. Mappakkomi tu. Makanya narekko tania tu idi makkegunani sunnata napanasai. Masa sekali. Iyana wampaini engka agguruang ko iseng batue. Tentu ibu-ibu e biasa mita es batu. Iyatu yasengnge es batu, yekko messu pole kulkas e, yakkegunang togi arega de, tettai maccolo. Es batu to, yakkegunang togi arega de, tettai maccolo. Aga guruanna, iyana to messu pole babuana indotta, yakkegunang togi umuruna iyarega de, tettai mate, tega topi lolona de tu mate. Tomatoa iman. Makanya saya mengharapkan kepada kita semua, eloni mai naijaga silaturahimta. Ya, terus yang madeceng, aja gaga poji sipandang-pandang enteng. Aja gaga poji siremeh-remehkan. Apa iya motu maderri mappasita giling-giling, macipi, na mancaji masagena, masagena na mancaji macipi. Makkuani tu. Alangkah kajjana, iraga yaleta. Pekko bicarana yuraga le, makessing hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, hablum minallah dijaga dengan baik dan hablum minannas dijaga dengan baik. Iyaro tomatoa rioloe, Pak, orang tua dulu itu, dena matanre sikolana, dena mega ladde kasi paddissengenna, tapi tai mati ega dalle'na. Jadi itu tomatoa riolo, Pak, dena wedding yaga dewe tongeng ke beccu pulana, tapi biasa maloang galunna. Napammanakeng wija-wijanna. Kenapa bisa seperti itu? Ternyata itelusuri ero atuo-tuongeng riolo, Pak, luar biasa pappidalle'na itu Puang Allah Ta'ala. Saya masih ingat itu, yekko wettu fauwe riolo, Pak, kenapa? Napattiki fangingnge manre ko ina cacappu. Ndega dalle. Yekko lempoi riolo, lempoi. Akko misi deppi mulai matu kepala. Ndega dalle. Ye makkukkuewe, nonnoni saroe sappa bale, biasa to sadege rutu. Kenapa bisa seperti itu? Nasaba iyaro tomatoa rioloe, tomatoatta biasa najagai assisumpungenna nasaba madeceng. Saya biasa kasih contoh, engka-engka natuda-tuda tu tomatoatta riolo ko saliweng bola. Nengka tau lalo, biasa tu lalo tauwe, irita malempa okki. Gora tu, kada aga mulempa sappo. Padahal irisseng makkeda okki nalempa to gora mo. Aga mulempa sappo. Makkeda iyaro tauwe naseng okki. Aga pappebalinna? We sappo, tuo malampe suletta. Tennapodo sehat terruki. Makkeda tu malempa okki. Terima kasih sappo, engka okki muala sappo. Alhamdulillah. Nasaba sisambungi bicara, sikessingengi mereka, engka dalle. Tapi makkupengeng tacoba. Ekko engka to malempa okki ro bolata tagora. Makkeda aga mulempa sappo. Tenna makkeda misseng okki makkeda. Kira-kira apa perbedaannya kira-kira? Ternyata iyaro tomatoatta riolo, Pak, najagai assisumpungenna. De napada idi anak monri, anak, de napada idi anak monri. Magi idi anak monri, maderri iya pada to makessing ko tau e kongke jani. Iya pada yatteki tau e kongke elori. Iya pada to makessing ko tau narekko masessa-sessa mappenyakita. Aga bettuanna? Iyana parellu seddi juraga. Makkeda iyana melo makanja dalletta, iyana melo makessing atuo-tuongetta, aja lalo naipoji yasengnge sipanna-panna ente nenna itu. Apa ya sopo tu kampe, to sugi mi nahargai. Itu kan itu ni Balanda mega. Makanya mana insya Allah. Oke, ko tau sugi, wah, luar biasa penghargaannya. Ko pejabat, wih, kessing penghargaannya. Tapi ko tau peddi, biasa makkauni. Iko rakyat deccu ini, dia ampat. Tapi ko tau tanda-tanda, apalagi luar biasa. Nabi tidak begitu. Tapi dia perlu interaksi. Coba jaga hubungan silaturahim kita. Nasaba iyaro seni silaturahim, pertama, napalampei sudah. Yang kedua, napasempuangi daletta. Jadi tujuanna nayadaka iyewe maggeri mangaji, akkattana sarekkuammengngi hubungan silaturahim itu dijaga. Jadi ero, alhamdulillah, makkeda mokka ronangi ai boleh makkura tau. Apalagi bosenni, nappa 2 taung nappa rio. Alhamdulillah, to lettu pewe mapega tau. Jilpa'na ni utanrangi, ada mega pole, pole, mega pole. Cuma, wapparingerrangi pia biasa makkeda itu mau pada macam jama, pammulana itu marajing. Bettuanna pammulana memang marajing si maddeppungeng tau. Ko maddeppungeng tau, ko betul tu marajing, annennungenna si. Itu si mannennungi. Tapi saya tadi katakan, tentu ipaham, irisseng makkeda, yekko meloki nikmati umurutta, meloki manyameng-nyameng sunnetta, pemilih kita yang. Yekko lilata de nulle mappau deceng, setidaknya pangkoketta aja mupandang enteng pada muka. Jadi narekko de nulle mappau deceng timutta, setidaknya aja tona naiki tamatinna pada. Sininna tomatoakku maneng, silessurekku engkae ri Mesir Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, kira-kira ri lalenna iyewe atuo-tuongetta, aga je maladde pada yakkececcengi? To melo tennang atau to melo sennang? Tenang atau senang? Senang atau tenang? Ah, jolo ida pertanyaan jolo ya, mamulai tak ini. Kira-kira tega maladde iraga kue? To melo sennang, to melo tenang? Alhamdulillah. Punya kue memakai jawabannya. Yekko kesenangan isappa, belum tentu tenang. Tapi yekko ketenangan isappa, pasti senang. Yekko ketenangan isappa, pasti senang. Tapi ko kesenangan isappa, belum tentu tenang. Angka tuan. De'ga nengka tengkalinga iyaro ada tomatoa makkeda hemmo. Iyetu nyamengnge komi tau leng monro. Berarti engkalinga iyaro ada to? Iyetu nyamengnge komi tau leng mo. Biasa engka tau dimulia-muliakan. Weh, nyamanna yanu loppona, nunna nyamanna loppona, loppona. Pokokna maloppo maneng. Weh, sukses na yanu, sukses, sukses na. Makkeda laleng atinna iyaro iko makkeda sukses. Aga sukses, newa ka bene ku bola. Aga manyameng na bene bali ka mujakku ku bola. Oh, betul itu. Ternyata nyamengngi ko metau lele. Belum tentu yang bersangkutan yang manyameng, manyameng-nyameng tau itu pula. Belum tentu. Makanya aga naseng Qurangnge, "Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin." De'tu gaga pada malekko ketenangan ri lalenna atitta, sangadinna Puangnge malekko ketenangan. Itu bicarana marakkontenna, makkeda Qurangnge, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." De'gaga wedding patennangki sangadinna ipamege paringerrangi. Inengka jama-jama melo rijama, inengka pallao melo rifigau. Aja lalo daging dunia sangadinna agamana Puang Allah Ta'ala wakkatai. Decenna Puang Allah Ta'ala maladde furang. Insya Allah pasti makanja perjalanan hidupta. Biasa mappalettukeng, inengka tau salai bolana nasaba agama, de'gaga fikiri keluargana mugi sangadinna agama. Tapi engka to salai bolana nasaba lino, de'to gaga fikiri keluargana mugi sangadinna lino. Makanya biasa ku mappalettukeng makkeda, iyana to moto tatteppa. Assempajang-sempajang ki jolo nappa jokka. Iya. Alhamdulillah, iyana tama sempajang loro. To leppa-leppa cinampe ri jama-jamatta nainappa to massempajang loro. Aga katana? Nasaba aga jadi risappa ko lino, mega topi lolo de to mati. Alhamdulillah, isalai bolae nasaba agama, de'gaga nafikkiriki beneta anakta imo sangadinna agama to. Tapi engka to salai bolana nasaba lino, de'to tu gaga nafikkiriki keluarga imo sangadinna lino. Ya. Iyaro denre rumusna to, ko to melo tenang, ko to melo senang, okkoki Puang mareppe. Nasaba de'gaga malemi tai ketenangan ri atinna, sangadinna Puang Allah Ta'ala patenangan atinna siddi. Engka tau, Pak, de' nasiaga usahana, tapi alhamdulillah, tuli genna atuwongenna. Pak, magi Puang malemi ketenangan, magi magi bola sukkurukengnge. Alhamdulillah, engka daud iya pajaki. Alhamdulillah, engka daud iya onrong. Ya, aku mana biasa ini tau nasa. Engka mai boleh mau pulang pada-pada tidak mampu. Magi dia magi, magi. Maka dia bedena. Magi lagi, magi lagi, ya, mau pulang. Magi lagi, pegang, pegang, apa, apa, apa. Maka dia laki, aku jual di pada-pada magi. Tapi dia pada yang biasanya mana malucu. Pakkubolana de' engka manu mamiccu, di kubolata de' engka manu mamiccu. Aga manu mamiccu, oh, itu bae. Bukan kena saya tadi makilo lalu kusudah, lalu pada ya kemarin. Mega mamangka lita, de' gaga sukkurukeng macipi mappenedding. Makanya, coba gare, salah satu alternatif. Coba gare, pikirin sedih. Contoh ya, engka tau jokka sompe. Tau jokka sompe di Malaysia, contoh ini contoh. Iyaro burane e, napodangi benena. Makkeda, "Ndi, insya Allah, minggu femeng, lona lisu mattana Ogi. Lona lisu mattana Ogi." Makkeda benena, "Ae, sebelum engkaki mattana Ogi, allianna kadera sudu. Ko puraka melliang kadera sudu, alliang tokka lamari kole." Makkeda lakkainna, "Iyarani, Pak." Apa yang terjadi? Yang terjadi adalah seddi to bene asenna, seandainya makessing pahang agamana, biasanya gaga di munri pide, selama hukum jolo jokka, selama hukum jolo lettu. Tapi iyaro lino ibahas, de'gaga fammulanna iyaro bahasana nasaba lino, lino tu faddangkana terru. Jadi makkeda benena, ngarang benena, alliangnga lamari tole sibawa kadera sudu. Ditutup telepongnge. Engkai anak malolo. Magi, Mak? Nasaba bicaraka bapakmu nangi ke Malaysia. Insya Allah minggu femeng lo lisu. Terus, nasaba massuro malika lamari tole sibawa kadera sudu. Makkeda anakna, jolo-jolo, Mak. Motoro yolo melli. Makessing-kessing ko motoro, padahal belum tentu salama ambo'na lisu. Magi, nasaba lino pammulang. Lino tuli narampe. Makkeda anakna ro, "De, Mak, motoro melli." De namitta engka anakna macua. Aga de tidak penyewangi, nasalloang kampong minggu femeng. Terus, Nasaba massuro melli ka iya kadera sudu sibawa lamari tole, namacella ribu motoro nelli. Makkeda anakna maccoe, aja na. Aja ka melli lamari, aja ka melli kadera. Pokokna aja ka melli motoro, oto yelli. Padahal diri ka latte mulettu. Upa ko salamatte latte mulettu. Aga bettuanna? Iyaro pakkeda agama, iyaro narekko tania agama, sehingga lebih mudah ini ko ka lamari sudu dibanding lattena. Jadi, baik, upana ke lamari sudu, padahal dia nak upana ke latteku. Bayangkan, tabe, iyako takkappung tu lattemu, itu saya dalam itu. Tapi belum tentu salama lattemu takkappung di bolana. Pentingnya yasengnge agama, ipudangi keluarga. Itu penting. Contoh lagi, engka burane pole galungnge. Engka burane pole galungnge. Ternyata setengahna maenneng natakkappo. Setengahna maenneng nalettu. Alhamdulillah, makkeda benena, "Deng, macawe tu mangaribi, jokkani camme-camme jolo, nainappa jokka massempajang mangaribi." Makkeda lakkainna, "Bandi, tegi pole anakmu jekke?" Nasaba maccule, "Bolli, cammeki sibawa, nainappa jokkaki massempajang mangaribi sibawa." Magi, ammulanna agama, ammulanna deceng, de to gaga sisambunna bicara sallina deceng ko amatuatta. Jadi, depa natudang lakkainna, tabe deng, loni tama sempajang mangaribi, lokkani macemme, olli anakta, tajokka massempajang sibawa. Alhamdulillah, pura cemme, jokka massempajang. Benena engka mopi massalling ku sideppena televisi. Selesaini massempajang tauwe, lisui anakna sibawa lakkainna, aga pammulanna ko ananae, "Ma, purani massempajang idi, apa massalling mopi tu benena." Coba. Jadi narekko engka to sale bolana nasaba agama, de tu gaga naurusu keluargamu sininna tau. Jadi ko engka sale bolana nasaba deceng, de gaga napikkiriki timona sininna deceng. Tapi tabe ko engka to sale bolana nasaba lino, de to gaga naurusu napikkiriki keluargamu sininna tau. Ina parellu apa? Ina tu sabana parellu ipahadiri iyaro. Pekkogi carana, baine massempajang, lakkai massempajang, anak massempajang, engka si manittu massempajang, engka si appu massempajang. Masya Allah, okko itu monro tabbolo-bolo barakkana Puang Allah Ta'ala ri ati. Makanya tak dapatka ibu-ibu, ko poleni marengkalinga mappakkuewe, bapak-bapak, ko poleni marengkalinga mappakkuewe, raddekki ri bolae, tennangi ri onrota. Tabe, dessa tu namarigaga to mappasisambung bicara, nasaba puraki mengkalinga ada madeceng. Wedding amuni matu ko tolettuna, pakanjaki sipatta. Hello? Bapak, pakanjaki ampeta. Ini bagus seperti itu. Termasuk biasa yang mappalettuka makkeda, iya biasanya amatengeng pembelajaran, amatengeng agguruang, ina tojokka ri to matewe agguruki, aga yaggurui, engka to matu nengka to mappake. Engka to matu nengka to mati, na mega tau, Pak, maddatu tau mate na nonnoni, na di mana kepindah-pindah sifat. Berharap makkeda mega tau mate na nonnoni, wedding dipinra-pinra bangkana, wedding dipinra-pinra takabburunna, engka tau, Pak, we, pini sombong mi na megana tau mate na nonnoni. Magi, nonno bawang mi na degaga guru natiwi. Nonno bawang mi takkappo na degaga pembelajaran natiwi lesu. Makanya alternatif nengka yaseng maghrib mangaji, tentu to melo siparingngerangi, paringngerangi. To melo sipakaingeki, sipakaingeki. Apalagi insya Allah de nametta natama akkarobang. Ya, tabe appikiri-pikiriki cedde untuk makkarobang. Ya, appikiri-pikiriki cedde untuk makkarobang. Yakinki, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Nigi-nigi mabbereangngi dalle'na ri laleng iya napurangnge Puang Allah Ta'ala, mega mitu mabbereangngi lebbi pi egana nasuleng Puang Allah Ta'ala. Jadi tabe tu, ya, makanya ibu-ibu, pangessi-pangessi lakkaitta massidekka. Nah, pangessi-pangessi bapak e untuk massu-massu. Engka tu adanna tomatoa riolo makkeda, "Yanre keddi burane, tenrianre keddi makkunrai." Iya, yekko burane makeddi, bene malabu, bene mamessa, biasa mo mappassengi bene. Jadi, ada kita kan ini, ada. Pak, magi mabesse bene. Madani tu kasi okko i goro-goro urai nak bene barang aku kaju. Itu ko bene mabesse, masya Allah. Tapi ko bene masekke, lakkai barakna mamessa, ai malomo mereka. Apa itu bene namo bilang na barakna pala mentu. Nasaba namo kan. Betulnya, penting itu bene, Pak. Penting sekali itu mengingatkan suaminya. Tabe deng, tabe deng, tabe. Melo itu makkaroba tau, alhamdulillah. Kefotoku deng. Insya Allah, deng wate manufu ko deceng. De' mate mamufu ko deceng. Engka nang tepi deng. De' mate mamufu ko deceng. Maka tanah makanya ko mapakku ini. Ini bila rekon kalate melo masuk batu terus ini ada kadi dua terus saja. Engka tu anak SMP, engka tu anak SD. Ke matampu mopa, kasi tu anak itu jadi. Wah, mama, ini aja, atau ini aja. Makanya ini penting. Jadi, saya biasa katakan, dessa tu kapang namarika atau takkajenna mita maneng ni pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ini. Galung malowa, bola dipakessing, oto makanja, motor dipakessing. Alhamdulillah, itu karena Allah. Usaha engka, coba kita pikir-pikir. Saya yakin dan percaya, yaitu agama yang menyebabkan dena nacappu itu, dena tu mati. De' nacappu tu, de' natu mati. Engka bettuanna, kammana berusaha tuli paddeppungengngi, na de' gaga nyameng-nyamengngi ko ahera. De' gaga duppa ko ahera, de' gaga runtu ko ahera, aja na parellu. Coba gare, to makkaroba mantu. Ko Sengkang 1.200.000. Engka to 1.750.000. Aga bettuanna macam mega mui ada pulsa data, Bu. Iya, mega mui ada pulsa data, siaga na pulsa data, 150.000. Kali dari sitaung, 12. 1.200.000. Pattole, tadang, pattole, tadang. Tasani tole, 20.000. Esso-essoki mattole, siuleng, 600.000. 600.000 kali 12, sitaung, 7.200.000. Coba dari pikir-pikir. Cuma biasa wappalettukeng, matane tu ko ciaki. Tapi ko meloki pasti malomo. Aku memang dari resatiki. Apa iya pa to melo barakna makkaroba, narekko 10 essona melo makkaroba, macipi memekki. Tapi coba gare setahun kemudian ke mapada punya memang, na mega memang ya pada. Mega memang jadi tas, mega memang jadi contoh, contoh. Coba gare. Cuma biasa yang pernah tukang makan di, ko deceng ya, memang matane. Memang maressa, memang maraki. Makanya tadang kamar aja, teman. Insya Allah, beberapa hari kemudian, to melo makkaroba. Sisi-sisikan cedde dalleta. Yang jelasnya, alhamdulillah, ini rasanya akkarobang yang pertama, mensucikan rezeki. Melo paccingi dalleta, to? Yang kedua, alhamdulillah, saya karoba sebagai penebus dosa. Makanya sikaya-kaya itu ko makkaroba, engkaki ku sideppena anu melo digere. Paling bagus, engkaki ku sideppena. Iko engkani ko sideppena tangan, iya di tengah, iya melo makkarobangi pun. Iyaro Nabitta napodangi anakna, makkeda, "O anakku Fatimah, yekko melo igere itu sembelihammu, usahakan engkaki ku sideppena. Nasaba serre darah pammulanna, yaitu yasengnge kurban, siserrekeng tu dosa-dosamu naddampengi Puang Allah Ta'ala." Nah, biasa to yakkutanang, magani pale narekko engkaki ko saliweng kampong, engkaki ko Jakarta, engkaki ko Kalimantan, engkaki ko Papua, engkaki ko Sumatera, nah harus pairita. Makkeda adanna to panritata, to mattalipong ri kampotta, makkeda meloni igere sapi, yekko meloni igere, to mangolo lorai lo Ka'bae, nainappa ibaca, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." De'gaga watakkaleta koro, pappada matoi narekko engka watakkaleta ku sideppena sembelihatta. Nah, itu paling bagus. Nah, insya Allah, mudah-mudahan kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya. Jadi, ada pengekka, loni mai, nato sisemangati-semangati, pigau deceng. Loni mai, nato siparingarangi, pigau-pigau yasengnge alabireng. Suci, jangan pernah merasa diri paling suci. Bersih, jangan pernah merasa diri paling bersih. Melo kamitaki masigie serame-rame mungkin. Jokki mabbere jama, jokki massempajang. Serame-rame mungkin masjid kita. Jadi, wedding kami masjid kita di ruang wasi. Maka biasa apa itu, Pak? Ibangun masjid, cedde-cedde ibangun si, nappa iya mua, iya mua di sini. Makanya alhamdulillah, pada mega ni, mega ni. Bettuanna, niga pale lo evakuasi masigitta, narekko tania pada ini. Ya, loni mai, makajaki masigitta, atau menurut Puang Allah Ta'ala, insya Allah, kampung ta mancaji kampung lafuran di Puang Allah Ta'ala. Cuma, biasa lettu ko diciriku. Aga biasa lettu ko diciriku, bahasana tau makkuttue jokka masigi. Biasa tentu engka tau makkuttue jokka masigi, engka to bahasana. Jadi biasa yang makkeda ustaz, makuttu ka jokka masigi, aga kuttiki, nasai. Deje gaga, ko to jokka masigi ustaz, deje gaga tau cawa-cawa ko masigi, mata musuh mana. Mamunya mana ni tau? Parellu ceddi rubah-rubah ini. Aga de sasa ko masigi, aga de sasa, tapi mau sasa masigi. Cawa ki ko tau, senyum ki ko tau, asal macam ki ko senyum mana ibadah. To cawa ko tau, itu tuh kan masigi de gaga, sita usuka mana tau itu. Coba gare rumah ceddi ero, nangka tau tama, to cawa ye. Ya. Dijaga naseng. Ai ustaz, upoji lo warkop ya. Magi mupoji warkop, naseng warkop de gaga mata musa, cawa mana tau. Iyana parellu irubah. Sarekkuammengngi manyameng nasedding pappeneddinna teko jokka ko masigi. Dessa tu gaga mappaleppa ko to sisala-sala sebenarnya setang. De gaga marennu ko to sijajjara sebenarnya setang. Makanya setangnge, "Ai, berhasil siki mabbali bola de siponi. Oh, berhasil siki massilessureng sibekka-bekka. Oh, berhasil siki pada nonton itu masigi sipalla-palla wende." Setangnge mappaleppa. Setangnge marennu, oh, berhasil siki Pak Majelis Taklim na sipalla-palla wende. Oh, berhasil siki Pak Majelis Taklim nappa napoji mala gagana tau. Setangnge mappaleppa. Dessa tu gaga marennu narekko to makkojja sebenarnya setang. Makanya makkeda Qurangnge, "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan," aja maccurele sifa'na setangnge, "innahu lakum aduwwum mubin." Nasaba itu setangnge bali tongeng-tongemmu. Bali tongeng-tongetta setang, tania bali bolata. Tania pada idi massumpu lolo, tania idi massilessureng, setangnge bali tongeng-tongetta. Pekko bicarana iye, Pak? Tentu ifiare teppe'e, ifibencingi tau ri Puang Allah Ta'ala. Tentu degaga yakkattai sangadinna ri urennuna Puang Allah Ta'ala ri atuongetta ri dunia tania. Sininna tau teppe'e maneng, kesimpulanna, assiruntu-runtuketta ri wettuewe, tabe jadi mappalettuka, engka dua rupa jokka napoji ladde Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, jokkana ajewe untuk roa-roasi masigina Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, jokkana ajewe narekko ijagaiwi assisumpungetta, narekko ijagaiwi yasengnge assilessurengetta. Dan insya Allah, mudah-mudahan nasaba engkata jagaiwi silaturahimta, insya Allah napalampeki sungetta Puang Allah Ta'ala, insya Allah napaleccu-leccungekki dalleta Puang Allah Ta'ala. Upakkuling memang yasengnge dalle taniatu duipa. Ya, taniatu makkeda warangparappa. Akan tetapi, hubbun nas, narekko nassipuji-pujiki sumpulolota, nassipuji-pujiki bali bolata, nassipuji-pujiki keluargata, nassipuji-pujiki siji selletta, itu termasuk rezeki yang luar biasa. Aga gunana tasedding to mamoto kessing, marante kanja, mabbaju soli nakkeda, "Kessing pole. Kessing pole." Maka tasedding tana majapa pada dia to. Misalnya sidi-sidi ko aja mewa, mabangka ko, sombong ko. Tapi masya Allah, termasuk rezeki yang luar biasa. Hubbun nas, narekko nassipuji-pujiki sumpulolota, napakalebbiki silessuretta, namuliakaki bali bolata. Alhamdulillah, alhamdulillah, itu termasuk nikmat yang sangat luar biasa di sisi Puang Allah Ta'ala. Inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Mohon maaf atas segala kekurangan. Addampengekka ko engka werekkadakku tappasala, aga tewa palettukeng semata-mata dan ada ternyata yang maneng. Insya Allah, sesuai dengan wali-wali, dan pun pada kaki mana Puang Allah Ta'ala di dalam iya nakurang nasabari mati, insya Allah. Mudah-mudahan malumui, malemma matti dibaca, dipaccappureng werekkadatta kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi, addampengekka ko engka tassalana. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.